Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, nyob rau zaj video hnub no ces kuv yuav rov qab los tham txog ntawm uas txoj kev ua YouTube, tseem ceeb tshaj plaws ces tham rau nej cov phooj ywg uas tab tom ua YouTube thiab. Nag hmo ces kuv kuj tau tso ib co video hais txog ntawm txoj kev ua YouTube no thiab txoj kev yuav pab nej seb pab zoo li cas tej. Ces nyob rau xyoo 2021 no ces kuv kuj pom tau hais tias coob coob neeg ua YouTube lawm, tsis hais ntawm peb no lossis nyob rau thaj chaw twg, nyob rau ib lub teb chaws twg los coob coob neeg ua YouTube lawm, vim zaum no nws muaj foo rau lossis nws muaj kev lom zem ua saum YouTube ces nej coob ua kawg nkaus li na. Qhov no kuj yog ib txoj kev uas zoo siab uas nej paub txog txoj kev vam meej, nej paub muab yus lub neej, paub muab yus tsev neeg lossis paub muab yus txoj kev txawj ntse, txoj kev khwv coj los tso rau saum huab saum cua, kom kwv tij neej tsa nyob rau lwm lub teb chaws, nyob rau lwm thaj chaw tej los thiaj li paub txog yus thiab. Qhov no nws yog ib txoj kev zoo. Ua ntej ntawd ces yog nws txoj kev zoo uas yuav muab yus tej zoo zoo, tej duab zoo zoo lossis tej qho video zoo zoo yuav tso rau saum huab saum cua mus tag ib txhiab ib txhis. Lwm hnub koj laus nkoos los koj tshawb fawb tseem pom koj hluas hluas nyob rau hauv lossis koj muaj ib qho dab tsi koj tsis nco, nyob li ib zaj kwv txhiaj, ib zaj uas zaj tshoob txiv xaiv lossis ib zaj khawv koob tej koj tsis nco koj muab kaw rau hauv, lwm hnub koj mus tshawb fawb lawm nws tseem nyob rau qhov qub. Ho yog koj tso rau koj lub xov tooj lossis tso rau ib qho chaw twg xwb ces lwm hnub koj ua xov tooj poob lawm ces nws yuav poob mus lawm ces yuav nrhiav tsis laib rov qab los thiab. Ces qhov no nws yog ib qho uas zoo heev. Hais txog ntawm uas qhov thib ob uas zoo nyob rau saum ua YouTube no ces peb txawj ua ces kuj tau me ntsis nyiaj, nyiaj YouTube muab rau peb thiab, tau me ntsis nyiaj thiab. Yog tus txawj ua ces kuj tau qhib nyiaj, kuj tau me ntsis nyiaj los pab rau poj niam me nyuam thiab. Nyob rau cov teb chaws uas vam meej ces kuj hnov cov phooj ywg hais tias nyiaj YouTube ces nws kuj tsis txog txij twg, kuj tsis luaj twg, lawv lam ua lom zem xwb. Tab sis nyob rau peb cov teb chaws qub qab uas nyob rau sab Asia no ces nyiaj YouTube nws yog ib qho tseem ceeb heev rau peb sawv daws. Tej zaum ua nyiaj YouTube nws yuav siab tshaj uas txhua tsav txhua yam kev ua zog, kev ua lag luam uas thab maj das tej ntawd thiab. Yuav tau nyiaj dua txoj kev khwv uas yus tsis muaj hlwb niaj hnub mus khwv khwv laus nkoos lossis niaj hnub mus ua liaj ua teb tej ntawd thiab ces koj txawj ua YouTube ces nws yeej tau ntau rau qhov uas koj mus khwv thiab uas qhov uas koj ua lag luam me me, lag luam thab maj das lossis koj mus ua zog tej ntawd thiab ces nws yog ib qho tseem ceeb heev. Ces nag hmo kuv twb tau tham tias yuav muaj ib txoj kev uas pab rau nej cov uas ua YouTube tsis tiav, ua tsis tau thiab ua tsis laib, uas tsis muaj neeg los txhawb nqa, tsis muaj neeg los đăng ký lossis los nias tiv tas, lossis tsis muaj neeg los saib rau nej tshooj YouTube nws tsis txaus sij hawm qhib nyiaj ntawd ces zaum no kuv yuav muaj ib txoj hau kev los pab rau nej thiab. Kuv kuj nyuam qhuav mus kawm ntawm ib txhia phooj ywg los ces yuav pab tau rau nej rub sij hawm kom txaus 4000 xuab moos, thiab yuav pab nej rub kom nto 1000 tus neeg lossis tshaj 1000 tus neeg tuaj đăng ký lossis tiv tas lossis tuaj sub rau nej, kom nej tshooj YouTube txaus kev cai qhib nyiaj ntawd thiab. Kuj muaj ntau tus phooj ywg nug tias ua li qhov nws puas qhib tau nyiaj, yus rub li qhov nws puas qhib tau nyiaj. Ces teb rau nej hais tias ntawm kuv tshooj uas nej tab tom saib no, kuv tshooj nej tab tom saib kuv tham no kuj yog rub sij hawm xwb. Tshooj no ces yav dhau los ces muab rau ib tug yawm yij thiab tus muam nkawd qiv ces nkawd muab thaij tej yam uas da dej, mus thaij tej ntxhais tej poj niam da dej rau hauv ces nws txhaum cai ces lawv muab kaw lawm, kaw nyiaj no ces kuv muab tej qhov tshem tag ces nws tsis txaus sij hawm lawm, nws tsis txaus sij hawm lawm ces kuv nyuam qhuav rub tshooj no ces nyuam qhuav qhib tau nyiaj no na. Thiab kuj muaj ntau tshooj uas cov niam hlob niam ntxawm cov muam tej uas kuv puav leej rub sij hawm los puav leej qhib tau nyiaj tag nrho thiab puav leej rub cov neeg đăng ký lossis cov neeg txhawb nqa ntawd ces puav leej qhib nyiaj tau tag nrho thiab ces nej tsis txhob txhawj na. Qhov uas nej tshooj YouTube tsis tau qhib nyiaj ntawd mas yog nej cov video lossis nej cov clip hauv txhaum cai rau YouTube xwb. Ho tsis txhaum cai ces nej txaus 1000 tus neeg đăng ký txhawb nqa lossis txaus 4000 xuab moos ntawd ces ob qho no yog ob qho tseem ceeb tshaj plaws ces yuav tau qhib nyiaj yooj yim no. Nyob rau xyoo 2021 no, txoj kev ua YouTube nws muaj ib qho nyuab tab sis muaj ib qho yooj yim thiab. Qhov nyuab vim yog lawv soj ntsuam zoo heev lawm. Yav dhau los nej ua nej txawm muab luag me ntsis suab los tau, muab luag me ntsis nkauj los tau, muab luag download luag ib qho me me coj los tso rau nej tshooj YouTube los tau, nej yeej qhib tau nyiaj. Tab sis nyob rau xyoo 2021 no nej muab luag ib qho me me tso rau nej tshooj yeej qhib tsis tau nyiaj hlo li, mas nej sawv daws yuav tsum paub qhov no. Tsis muab luag tej suab, tsis muab luag tej nkauj, tsis muab luag tej movie, tsis muab tej duab saum Facebook lossis tsis muab tej duab uas nyob rau hauv YouTube, hauv ntaub ntawv xov xwm, hauv TV tej los tso rau kiag hlo li. Mas yuav tsum ua kom huv huv 100% xwb. Vim yog nej ua huv huv li no ces yuav tsis muaj neeg saib, tsis muaj neeg nyiam. Nyob li nej tham xov xwm, nej tsis muab luag tej duab los, nej tsis muab luag tej xov xwm coj los tso rau nej tawm ntsej muag tham dawb tham do xwb ces tsis muaj neeg nyiam, tsis muaj neeg saib kiag. Ces yuav tsis muaj neeg saib nej tshooj YouTube, tsis txaus sij hawm saib tau. Ces vim li no ces nej yuav tsum rub sij hawm thiaj li txaus. Txoj kev rub sij hawm no ces nej yuav thaij ib zaj ntev ntev uas muaj li 60 nas this, uas muaj li ib xuab moos ntawd na. Yuav tsum thaij ib zaj uas muaj li ib xuab moos ntawd. thaij ua tej qho chaw uas tsis muaj suab nkauj tsis muaj dab tsi hlo li, tsis muaj tej qho txhaum cai rau hauv ces nej thaij tag nej muab tso rau hauv nej tshooj YouTube. Ces thaum ntawd nej mam li paub cov phooj ywg paub rub sij hawm ces nej mam li thov lossis mam li ntiav kom lawv rub sij hawm. Rub ib zaj li no ces tus nqi ces raws li cov phooj ywg lawv pheej rub thiab raws li uas kuv kuj mus noog rau tus thiab ntawm kuv tus kheej rub nkaus ces tus nqi ces nws kuj tsis yog nyob rau tib qho no ib hnub txawv dua ib yam, vim uas ntawm yaub ntawm tuam txhab ntawd xwb. Tuam txhab lawv yuav li cas ces peb cov uas rub sij hawm no kuj yuav li qhov. Muaj tej lub sij hawm ces 700, tej lub sij hawm 800, tej lub sij hawm 900, tej lub sij hawm 1 lab, lossis tej lub sij hawm 600 ntau tej ntawd no uas yog nyiaj Nyab Laj uas yog 4000 xuab moos, 4000 xuab moos xwb. Ho ntawm cov neeg uas đăng ký lossis cov neeg uas txhawb nqa ntawd ces 1000, koj yuav yuav tau 1000 tus neeg ntawd ces tus nqi nws kuj muaj ntsis zoo li no thiab, kuj muaj tej lub sij hawm 600, 700, 800, 900, 1 lab tej ntawd, lossis kuj muaj tej lub sij hawm uas tsib rau pua, plaub tsib puas tej ntawd thiab. Ces tus nqi no nws yuav tsis nyob uas nws tsis ổn định, tsis cố định ho nws yaub tuam txhab lawm. Thaum twg tuam txhab lawv yuav nce ces peb cov tub uas rub sij hawm rub neeg no ces kuj nce raws thiab xwb ces cov sij hawm cov neeg no ces peb puav leej mus yuav los xwb, peb ua tsis tau. Cov sij hawm thiab cov neeg uas đăng ký no ces peb puav leej mus yuav ntawm tuam txhab los ces peb them nyiaj tuam txhab ces muaj neeg ho tuaj yuav ces peb ho muag tawm ho noj me ntsis paj ntsig uas noj me ntsis uas dag zog ntawm yus ua ntawd xwb ho peb ua tsis tau na, peb ua tsis tau tawm. Vim li ntawd ces nej sawv daws cov phooj ywg lossis cov txheeb cov ze tej los kuj txhob tu siab hais tias peb pab tsis tau nej dawb dawb do do thiab vim peb kuj siv nyiaj mus yuav los thiab xwb. Ho cov neeg no ces yus ua tsis tau, cov sij hawm no yus kuj ua tsis tau na. Ho nej yuav xav tau ib tshooj YouTube uas kom laib cov neeg txhawb nqa hauv yog cov neeg tiag tiag, cov tib neeg tiag tiag. Vim cov uas YouTube nyob li puas tas kuv hais ntawd, nej yuav 1000 tus neeg uas txhawb nqa na ces muaj ob yam na, ib yam ces cov neeg txhawb nqa cuav, ib yam ces cov neeg txhawb nqa tiag. 1000 tus neeg đăng ký cuav lossis 1000 tus neeg đăng ký tiag ces yaub nej xaiv na. Nej yuav xaiv kom pheej yig ces nej yuav cov neeg cuav uas 1000 tus neeg đăng ký cuav ntawd. Cov neeg cuav ntawd ces thaum nej tso yuav tsis muaj neeg saib, tsuas yog lawv lam muab tso rau hauv kom txaus 1000 tus neeg es kom YouTube kam qhib nyiaj rau nej xwb. Mas qhov no yog qhov uas cov neeg cuav, cov neeg cuav mas zoo rau qhov tias pheej yig, yog nej cov tsis muaj nyiaj los nej kuj ua tau. Tab sis qhov tsis zoo ces yog nej ua video hauv ces tsis muaj neeg saib, ces yuav kom muaj neeg saib ces nej yuav tsum ua tom hauv paus mus, yuav tsum ua kom zoo zoo, es cov neeg saib lawv mam li tuaj tshiab tuaj, lawv mam li tuaj raws tshiab nej xwb. Cov 1000 tus neeg nyob rau hauv nws tsis yog tib neeg, nws yog robot xwb lossis yog uas neeg hlau xwb. Ho nej xav kom cov 1000 tus neeg hauv yog cov neeg tiag tiag, nej tso lawv saib, lawv paub sau ntaub sau ntawv comment rau nej tej, ces nej yuav tus nqi kim zog yuav tshaj li sau 2 lab ntau na. 2 lab ntau nej yuav 1000 tus neeg uas los đăng ký los ntawd ces yuav tshaj sau 2 lab lossis 2 triệu ntau nyiaj Nyab Laj ntawd. Ho cov uas rau 700, 800, 900 tej ntawd xwb ces cov neeg cuav xwb. Ces YouTube, nej leej twg ho xav yuav YouTube no los kuj sau ntaub sau ntawv tuaj thiab, kuj đặt ua ntej lossis hais ua ntej thiaj muaj. Vim YouTube ces zaum no ces Hmoob tsis tshua yuav pes tsawg ces kuv kuj tsis yuav los tseg rau hauv tsev lossis peb pab pawg kuj tsis yuav los tseg rau hauv tsev thiab. Nej leej twg yuav ces peb mam li ho mus yuav los peb mam ua ib tug tshiab rau nej xwb ho. Peb kuj tsis muaj no ntau tseg thiab, zaum no ces Hmoob tsis tshua yuav lawm ces tsev nej yuav cov YouTube tiag los YouTube uas cuav, cov YouTube cuav ces cov pheej yig xwb. YouTube cuav ces pheej yig tej zaum uas 2 triệu 3 triệu tej ntawd xwb, 2 triệu ntau 2 triệu 5 los 3 triệu tej ntawd, tej tus 4 triệu tej ntawd xwb. Ho cov YouTube tiag ces nws yuav kim, yuav kim yuav 5 6 triệu los tej ntawd los tej zaum 4 5 triệu, 5 6 triệu, 7 8 triệu tej ntawd yaub ntawm tej tug no. Cov YouTube tiag ces nyob li puas tas kuv hais yog cov muaj neeg đăng ký tiag tiag nyob rau hauv no. Ho cov YouTube uas cuav ces nws cov neeg hauv nws yog cov neeg cuav xwb. Tab sis txawm yog YouTube cuav los yeej tau qhib nyiaj ib yam, koj los ua koj txawj ua yeej tau ib yam nkaus na, mas nws yeej muaj qhov zoo. Tsis yog hais tias YouTube cuav es koj yuav ua tsis laib ua tsis tau, yeej ua tau tib ntxiag na. Tsuas yog YouTube cuav es koj tsis txawj ua ces tsis muaj neeg saib vim cov neeg hauv nws tsis yog neeg xwb. Tab sis yog koj txawj txawj ua koj los thaij cov qhov zoo zoo rau ces yeej muaj ib co neeg tshiab tuaj raws koj lawm ces koj tshooj YouTube ntawd yeej nce zoo, yeej tau nyiaj thab maj das ib yam li tej YouTube tiag tiag thiab. Mas muaj ob yam YouTube no rau nej cov phooj ywg sawv daws xaiv, nej leej twg xav rub sij hawm rub neeg, neeg đăng ký, neeg tiv tam, neeg txhawb nqa tej ntawd ces kuj sau ntaub sau ntawv tuaj rau ntawm tus Facebook uas kuv tso rau ntawm ko. Tus Facebook tias Kev Pab YouTube no, yuav rub sij hawm rub neeg lossis nej leej twg ho tsis paub qhib nyiaj tej los kuj hu rau kuv, kuj sau ntawv tuaj, kuv kuj muaj ib txoj kev pab nej qhib nyiaj. Lossis nej xác minh danh tính tsis tau, nej nhận mã PIN tsis tau tej los kuj sau ntaub sau ntawv tuaj thiab. Yog kuv yuav muaj ib txoj hau kev pab rau nej thiab. Zaum no ces teb chaws vam meej lawm. Tej zaum nej xav tias nej nyob deb deb ces nej tsis paub kov nej lub xov tooj, nej yuav nqa tuaj rau kuv los nej tuaj tsis tau thiab. Ces nej yuav tsis paub ua thiab. Nyob rau nej rooj teb los tsis muaj ib tug neeg twg paub kov xov tooj tej thiab ces tsis paub kov máy tính tej, kov computer ces yuav ua tsis tau. Tab sis nej txhob tu siab, muaj ib txoj hau kev tshiab thiab. Zaum no ces muaj kev vam meej lawm, nej yuav tsum download ib lub ứng dụng lossis ib lub phần mềm los tso rau nej lub xov tooj lossis tso rau nej lub máy tính computer xwb ces kuv yeej tuaj laib ntawm no tuaj mus rau hauv nej lub xov tooj, yeej tuaj kho laib rau hauv na. Ces no vam meej kawg nkaus li os. Yog nej muaj máy tính mas haj yam yooj yim, nej tsis muaj máy tính nej muaj xov tooj xwb ces nej yuav download lub uas phần mềm. Lub phần mềm ces kuv tso rau ntawm lub plhu xov tooj no. Nyob rau zaj tom qab ces kuv mam qhia nej mus download los nej tsis paub download ces nyob rau zaj tom qab kuv mam qhia nej mus download kom meej meej los seb download li cas. Ho nyob rau zaj no ces kuv qhia cung cung li no xwb ces nej cov uas keej keej ces nej yeej paub mus download seb download li cas lawm no. Nej mus rau hauv cửa hàng CH Play nej mus download los. Thaum nej muaj lub no lawm ces nej yuav xa nej tus lej uas nyob nej qhib lub no tawm plaws ces muaj ib tug lej nyob rau hauv ces nej xa tus lej ntawd tuaj rau kuv ces kuv yuav tuaj tau rau nej lub xov tooj, yuav tuaj pab nej kho nej tus YouTube lossis nyob li nej qhib tsis tau nyiaj kuv tuaj pab nej qhib nyiaj lossis nej xác minh danh tính tsis tau kuv tuaj pab nej xác minh lossis nej nhận mã PIN tsis tau kuv yuav tuaj tshawb fawb seb nej tus YouTube txhaum rau qhov twg tej. Mas kuv tuaj rau nej lub xov tooj kuv yeej nyiag tsis laib nej tus YouTube, kuv yeej nyiag tsis laib nej tus password lossis tus mật khẩu hov li na. Vim nej thiaj yog tus paub xwb ces thaum twg txog qhov chaw uas nhập mật khẩu ces nej nhập rau xwb, nej muab zais lawm ces kuv tsis pom no, kuv tsis pom ces nej nhập tas ces nej tso tawm tuaj ces kuv mam li mus ntiam hauv xwb. Mas zaum no mas cov kws uas kho YouTube lawv tsuas siv lub tswv yim no xwb na. Yog peb Hmoob es peb ntseeg siab ces tej zaum peb muab laib mật khẩu password, password tej rau, tab sis Nyab Laj ces muab rau lawv, lawv nyiag lawv txeeb no ces vim li no ces zaum no thiaj muaj ib co uas ứng dụng vam meej li no tuaj ces luag thiaj nyiag tsis tau koj tus YouTube. Luag tuaj rau koj lub xov tooj ces luag tsuas tuaj kho tuaj ua laib ib qho me ntsis rau hauv xwb. Thaum twg luag mus tsev lawm ces koj muab lub ntawd lub phần mềm lossis lub ứng dụng ntawd tua kiag xwb ces luag yeej nkag tsis laib tuaj ib lwm ntxiv lawm thiab. Nyob rau lwm zaus koj xav kom luag rov qab tuaj kho dua ces koj rov qab xa dua tus lej ntawd mus thiab. Lwm zaus nws muaj nws ib tug lej lawm thiab, tus lej ntawd nws thay đổi liên tục, txawv txawv na. Hnub no dua ib tug, tag kis dua ib tug, ces tag kis tus neeg ntawd lossis tus xib hwb ntawd rov qab tuaj nkag rau koj lub xov tooj yeej tuaj tsis laib thiab, yog koj tsis tso cai ntawd yeej tuaj tsis laib thiab. Mas no nej tso siab hais tias tsam luag tuaj rau yus lub xov tooj ces luag tuaj ua phem rau hauv lossis luag txeeb yus tshooj YouTube lossis luag tuaj ua rau yus lub xov tooj pag tej mas tsis muaj. Thaum luag tuaj kho rau nej xov tooj luag tuaj nkag rau hauv luag kov qhov twg nej yeej pom na. Nej pom zoo nkaus li ib tug neeg taum taum hauv na, nej pom uas swb tod swb tod lossis pom uas taum qhov ub taum qhov no zoo li muaj ib tug neeg tseem tab tom kov, tsuas yog nej ntsia tsis pom luag tus ntiv tes xwb ho luag taum qhov twg nej pom tas ces nej nyob ntawd ntsia ntsoov. Nej tsis ua cas na, nej nyob ntawd ntsia ntsoov ces luag kov zoo kov phem lossis luag txawj xóa nej tej video, txawj tshem nej tej video, tshem nej tej duab tej los nej yeej pom ces nej muab tua kiag xwb ces luag yeej nkag tsis laib rau hauv lawm thiab. Mas qhov no nws yog ib txoj kev uas vam meej tshaj plaws. Nej leej twg tsis tau muaj lub uas phần mềm lossis lub ứng dụng uas kuv tso rau ntawm uas lub duab lub plhu uas video no ces nej yuav tsum mus tải lossis mus download los. Ho leej twg tsis paub ua ces nyob rau zaj tom qab kuv mam li qhia rau thiab. Muaj lus ua tsaug ntau, zaj no ces kuj tuaj tham me ntsis txog ntawm txoj kev ua YouTube. Kuj muaj ib txoj kev cia siab uas yuav los pab rau nej ua YouTube thiab. Thaum ub tsis tau muaj txoj kev pab no ces nej ywj keev ywj lawg ntawm nej lub dag lub zog xwb ces tej zaum nej ua tsheej xyoo los yeej tsis tau ib tug YouTube hlo li. Nej yuav nrhiav ib tug neeg kom tuaj tiv tas rau ib txhiab tus neeg tuaj tiv tas rau nej los yeej nyuaj kawg nkaus li. Nej ua tsheej hlis nyuam qhuav tau ib tug ob tug, tej zaum ua tsheej hlis twb tsis tau ib tug hlo li, ua rau nej dhuav, nej tu siab, nej chim. Lossis nej ua tsheej xyoo, nej thaij zoo zoo toj roob hauv pes, thaij kev lom zem zoo zoo rau nej pom tau hais tias nej ua zoo kawg nkaus lawm, tab sis tsis muaj neeg tuaj saib kiag hlo li thiab, ua rau nej chim nej tu siab, nej muab pov tseg tas lawm. Tab sis zaum no ces nws muaj txoj kev zoo li no yuav tuaj pab tau rau nej, yuav muaj cov uas kev vam meej no yuav rub sij hawm rub cov neeg txhawb nqa tuaj rau nej, es kom nej thiaj li ntxiv lub dag lub zog. Nej tau qhib nyiaj lawm ces nej txawm tau nyiaj tsawg tsawg, nyob li nej tsis txawj ua zoo luag tej tsis saib los nej twb tau qhib nyiaj lawm ces nej ib hnub tau 1 đô 2 đô los kuj yog ntawm nej lub dag lub zog ua tawm los ces nej kuj zoo siab ces nej kuj ntxiv ib qho lub dag lub zog rau nej. Ib lub hlis nej ho nqa tsis laib nyiaj YouTube los ob hlis peb hlis nej mam nqa laib ib lwm los kuj tau, nej nqa 100 đô 200 đô me me xwb los kuj yog ib qho tias zoo tshaj qhov uas tsis muaj, ces thiaj li ntxiv tau dag tau zog rau nej. Ho nej twb tsis muaj neeg saib lawm, twb tsis muaj neeg tuaj đăng ký tuaj txhawb nqa lawm los nej tshooj YouTube tseem tsis tau qhib nyiaj thiab, nej ua npaum twg los yeej tsis laib nyiaj tsis muaj nyiaj nyob rau hauv ces ua rau nej haj yam dhuav, nej haj yam tso tseg tsis xav ua lawm thiab. Li ntawd ces nej yuav tsum ua phấn đấu lossis yuav tsum ua zoo kom nej tshooj YouTube tau qhib nyiaj nej thiaj li nquag thiab nej thiaj li ua txhua tsav txhua yam rau hauv peb sawv daws tau saib thiab. Ua tsaug ntau sawv daws noj qab nyob zoo. Nyob rau zaj thib ob kuv mam li qhia nej mus download lossis mus tải lub ứng dụng uas puas tas kuv hais ntawd. Peb sawv daws mam nyob zoo dua.